Weta musewo, weta musewo. Tsesi papa omuloma ori mayi amakhuloma ari bari numuyete umukulilekho sukali wawe yewo. Now that is a miracle. Ouais, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Oh papa, oh, oh papa, oh papa, oh papa. Shina? Wewe ango ano unywa unywa chai ulimo sukali namwe tawe? Inywa olimo sukali abeshi? Mboma ya maulo mali bali walindile akhuloma ali kula kula sukali nokule. Iya, ngera kulya sukali wa silingi bitano ashina khumala iwiki ta muri wawe yo. Mbo mboma ya maulo mali bali walindile. Inywa sukali mukhomba busanga kamakoko we. Tsolome mawe ori bari naye ali ni wandaye ukulisa liduka mulimo sukali natsyetsa amuwe sukali wabusa inyola ambasa sukali bamutaya busanga kumuyekhe mumanafu. Can it happen? Oh my, papa maulo mali wamumanyila ta balinga wakanila nucha upe bumalayo okule sukali. Umusetsayo wo papa watamusawo. Bayaya shina? Ise khukhuloma endi kula sukali uloma omwana ori se ori bari setse ngupe bumalaya ngule sukali. Can it happen? Nakhuloma omwana tamusewo ukho kana okhwira bukhwale bwa mawo wamufunila omusetsa okundi. Ali wamwene walobele khukula sukali ise nguwoleleshi. Nitamusewo nganisashi umwana mwana ilule uludwelase tamuse buno lwaleyele munwa ngechupa.